Bon apremidi tou bann internot ki pe swiv nou lor bann rezo sosio. Bon apremidi osi tou nou bann kamarad ki dan Losean Indien, ainsi que la diaspora mauricienne. Nou dir ou bienveni ankor enn fwa dan lemision Ki Nouvo Moris e mersi sirtou pou ou fidelite. Zordi, lindi 4 septanm 2023, mwa, Ashwin Goudaye, mo pe akeyir ou lor plato Rising Ocean, dan lemision Ki Nouvo Moris pou enn nouvel emision. E pou le tem de ce soir, nou trouv tre inportan pou nou get enn tipe seki pe pas akote la nou bann konfrer, kouma nou koz Losean Indien, o nivo de Agalega. Donk, le tem de ce soir, se ki leta Agalega, dan ki leta li ete zordi, pou nou fer enn bilan lor sa bann dernie lane la, an term de devlopman, an term de bann mankman, an term de bann problem ki ena, me osi an term de bann avanse ki ena, e osi ena boukou bann rimer de bann baz militer, et cetera. E osi, biensir, apre enn konsta ek analiz, nou pou get osi ki bann solision ki ena, ki bann perspektiv ki ena, pou nou kapav ena enn Agalega ki meyer, kot nou bann frer e ser ki pe viv laba, zot kapav dan bann meyer kondision, zot kapav pli indepandan, pli otonom, e zot kapav profit plennman de sa zoli arsipel ki nou ena la. E pou nou koz lor la, nou ena se swar lor nou plato notre ami, notre frère Arnaud Poulet. Bonsoir Arnaud. Bonsoir Ashwin, e bonswar tou bann frer, bann ser Losean Indien ki pe get lemision, bann diaspora osi. E plezir pou revini enn an apre dan lemision Rising On. Super. Rising Ocean. Ocean, sorry. Rising Ocean. Rising Ocean, ouais. Mersi. Arnaud Poulet ki nou prezant li, biensir, kouma enn aktivis, me osi antan ki enn artis, li sant bann sanson, et cetera. Me Arnaud Poulet est également très médiatisé, un homme très médiatisé, enn zenn, nou kapav dir, tre brav, ki finn oz lev lavwa e pou denons plizier kiksoz. E a enn moman done, li ti mem finn ena bann tantativ de deportasion, et cetera. Donk, tou so konba, tou seki linn amene, nou pou get sa, nou pou viv sa zordi lor nou plato. Osi, nou pou ankouraz tou nou bann internot pou ou share sa live la, pou nou kapav tous enn maximum d'audience e nou kapav kontigne fer de la pédagogie ansam pou nou kapav konstrir enn nouvo Moris. Donk, vwala, Arnaud Poulet, Agalega, ki nou kapav dir li sitie anviron 1050, 1064 kilomet, pou et pli presi, o nor de Moris, enn arsipel ki ena de zil, e biensir ena anviron 300 abitan lor la, enn siperfisi de 25 kilomet kare. Alor, ou ki de Agalega, ki zordi ou a Moris, kan nou get sitiasion Agalega, nou tann boukou zafer, boukou bann kiksoz, boukou bann rimer. Petet toutaler nou pou vinn lor la. Baz militer, konstriksion d'enn lapis de 4.5 kilomet. Eski li neseser pou fer enn lapis sa longer la, sa larzer la, dan enn ti arsipel? Quel est le motif derrière? Donk, ena bann kestion zeopolitik ki petet nou pou rant enn tipe ladan toutaler. Sinon, dan enn premie tan, ou ki, petet ki bilan pou fer de lavi dan Agalega, Arnaud Poulet? Anfet, bilan ki ena pou fer, ki mo ena pou fer, pou koz lor Agalega, sitiasion aktiel, depi ki proze pis aterisaz ek nouvo jetty inn koumanse an 2018, finn ena boukou sanzman. Agalega pe viv dan enn insertitid, inkietid, kot pa pe kone, nou pa kone ki lavenir nou zanfan dime. E la, aktielman la, seki nou pe viv, toultan nou fight, e nou ankor pe fight, pou ki Agalega gagn so plas dan Agalega e dan Larepiblik Moris. Par exanp, nou toultan nou pe fight pou ki Agalega vinn propriyeter so terin, so lakaz. San sa sistem esklavazis ki fode travay pou Outer Island, pou Agalega gagn drwa res dan Agalega. Wi. Parski nou get, kan nou pe gete, bann zenn pe leve, boukou vinn fer zot letid segonder, zot di zot somer. Boukou pe bizin res Moris pou zot travay, parski pa pe gagn travay dan Agalega, ena ki mem ki inn al Lerop. E Mwa, personelman, mwa, mo pans sa bann zanfan pe leve la. Parski nou, nou'nn ariv enn laz, nou pe trouv sa sitiasion la, be nou bann gran aster, si nou, nou pa pe fight pou, on va dire, kre enn lonbraz pou sa bann zanfan la, li pou enn repros pou nou apre. Bien sir. Parski ou ena, kouma dir, ou ena enn responsabilite anver zenerasion ki pe vini pou ki zot poz ou lakestion, be ki tip de pei ki nou bann predeseser inn lese, se sa, enn tipe. Be, nou, wi, exakteman, parski get, mo pa pran, dizon, mo pa pran lor mo bann anset. Mo pran, dizon, lor nou bann granparan. Nou granmer, nou granper, nou mama, nou papa. E dan plizier fami, ena ki'nn desede. Wi. Li pa, kouma mo dir twa, savedir nou pa pe kapav dir, be, zordi, nou al get sa later nou mama, sa later nou granper, nou granmer, kot li ena enn leritaz, kot so bann ti zanfan, dizon, pe dir, sa later mo granmer, mo granper, pena sa. Li'nn ariv lor nou mama, nou papa, li ankor parey. Bann ki ankor la, ankor pe pey enn bay, ki lor kontra la pa mansione ki ou vinn propriyeter. La, li'nn ariv nou zenerasion, parey. E dime, kouma mo pe dir twa, nou zanfan kan pou leve li. Kan li pou rod later so mama, so papa li isi. Pena. Se enn stratezi, parski enn stratezi ki fer Agaleen degoute, kit Agalega. Parski mwa, dan mo lanfans, ti ena plis ki 2000 Agaleen, 2000 abitan. Pou zordi, nou preske 300. Ke 300. Se enn zafer ki, indirekteman, kouma dir, d'une façon, inn fer paret ki pe fer, ki pe dekouraz dimoun. La, li la. Ti a piti pou kit lil. Exakteman. Pa kone pou ki motif deryer. Wi, e anpes Agaleen devlope, fer bann proze ki Agaleen, dizon, get konbien Agaleen Moris la, depi tou sa letan la, la. Boukou pe anvi retourn laba. Me kan zot pou al biro Outer Island, pou dir zot, be pena travay, pena lakaz. Wi. Ki zot pou fer? Zot pa pou ale. Pena lavenir. Pena lavenir. Le zenn, tou dimoun dekouraze. E get kouma ena proze 50 lakaz ki sis, set dernie bidze, nou tann sa. E ziska zordi, an 2023, enn blok pankor Pankor poze. Pankor poze. Me de lot kote, nou trouv bann vila ki pe ranze, bann bungalow pou le rich, petet. Nou pa kone pou ki. Wi. Parski ladan, kouma to retrouve, wi, kouma to retrouve twamem, konbien bann video nou'nn poste, e li mari tris parski ki fer? Nou, nou la, nou travay, nou granparan, nou bann fami, nou bann gran dimoun inn travay pou sa zil la. La, zordi nou, nou ankor pe kontribie, nou pe kontribie boukou pou sa zil la. E pou lavenir bann zanfan ki pe leve, kouma to pe dir, nou anvi trouv enn Agalega meyer. Nou kone pena okenn pei, pena okenn zil ki tou an roz, tou. Kot tou pe pas. Wi. Tou pe pas. Ena so bann deo deba, me omwin, Agaleen la, li bizin asire li la, li pe kapav otonom. Agaleen ki Moris pe kapav retourn kot li, li kapav dir, "Wi, la kot mwa." Mem li pa pe travay kot YDC, li pe kapav fer so prop, kouma mo dir sa, so prop biznes, so prop biznes, wi. Dizon kouma si, mwa, nou pe koz devlopman. Si wi, vreman, eski pena ditou devlopman, ena enn tipe, ouswa li pa o profi, li o detriman des Agaléens, koman sa se pas? Mo pa pe trouv kouma gouvernman Moris pe dir pe fer enn devlopman dan Agalega, kot boukou zafer pe kasiet. Mo pa trouv sa, pou mwa personelman, mo pa trouv sa enn vre devlopman dan lintere Agaleen. Parski si pe anpes Agaleen fer enn lelvaz, dibout lor so lipie, Nou donn enn lexanp, alepok, ti ena mem bann ansien rezim, tou zot ti dir, pena Bel rant dan Agalega, apart ki pe fer prodiksion delwil koko, et cetera. Zot servi sa isi pou Rodrig. Wi. Me kan nou get an gro, Moris posed pli gran teritwar lamer dan Losean Indien. Se gras a Rodrig, Agalega, Sin Brandon. Wi. E tou sa bann bato lapes ki lapes dan sa teritwar la, se tou bann bato etranze ki zot pey enn gro lisans, enn gro permi ki zot peye, kan zot pe explwat sa bann fri de mer la, wi, wi, dan nou teritwar, mem sa, li a tom dan Agalega. E Agalega, li terminn ant Sesel. Ok. Li terminn ant Sesel, sa teritwar lamer la. Zis sa, ek sa teritwar lamer la, Moris gagn boukou rant atraver sa bann zil la. Atraver sa bann zil la, kouma dir. Wi. Nou pa pe dimann non, kan nou pe dir kouma ki bann Agalien bizin retourn kot zot. Wi, ou pe konstrir lakaz, non, nou pa pe dimann kado. Wi. Dimoun la pou peye li. Li pa neseserman ki li bizin travay ek Outer Island ou gouvernman ki li ena drwa la. Parski sa, ziska zordi, sa ankor koumsa, hein. Nou rod Se mem sema ki pe deroule, wi, wi. Wi, wi. Ok. Tou sa bann Agalien pe rod retourne la, me sime pa ouver ditou. Ok. Kouma nou pe dir, kouma dir, frontier la bizin ouver. Frontier la bizin ouver. Bizin ouver parski bizin ena oportinite pou les Agalien, hein. Wi, wi. Si vremem ena enn vre devlopman. Wi, wi, se vre. Si bizin inkliziv. Wi. Si vremem pe fer enn vre devlopman, li bizin, omwin Agalien pe kapav, li ena so ti baz, dizon, li pe kapav fer enn ti eberzman. Se enn rant, e li pe kontribie. Wi. Li pe kontribie dan Repiblik Moris osi. Bien sir. Parski get enn lexanp, dime, nou pe anvi al Rodrig, nou pe al dan enn lazans vwayaz, nou pe pran nou biye, nou pe ale. Wi. E atraver sa, get kouma boukou Rodrige kapav, zot gagn enn lanplwa. Wi. Mem zot pa pe travay dan gouvernman, me zot pe gagn rant, zot pe kapav, zot pe kapav, wi, zot pe kapav deroule, kouma nou dir. Be si pa pe fer sa, si pa pe donn Agalien sa bann oportinite la, me mo pa trouv li enn devlopman ki, li pa enn devlopman. Li pa enn devlopman. Wi. Wi. Li boukou plis pou, kouma dir, enn ti group dimoun, wi, o detriman de bann abitan e de bann Agalien. E kan nou get enn tipe sa erozion la, parski si ou dir mwa, plizier ane de sela, nou ti ena anviron 2000 abitan, zordi li 300, kouma dir, enn form de, kouma dir, pouse a la sorti, hein, wi, wi, pou fer bann Agalien kite, bouze, ale, wi, wi, pou ki, kouma dir, nou pa kone pou ki bann lintere ki ena. Wi. Petet nou pou get sa enn tipe pli devan. Wi. Sinon, petet ou ti kapav koz nou enn tipe de OIDC, de Outer Island Development Corporation, ki ena enn tipe enn rol de, enn form de, petet de gouvernans, pou zer lezafer. Alor, kouma sa se pas a se nivo la? Eski ena bann devlopman ase ekitab ki pe fer pou tou dimoun? Kouma mo pou dir sa? Pou mwa, mo pou dir fran, li, non. Parski OIDC so ak, inn koumans so ak mem an 1983, wi, kot li ti pe pran travayer lor kontra. Ariv enn serten moman, nou inn sanze, inn vinn dan NRB, inn vinn, la, li dan PRB. Wi. Dan PRB. Li pena enn plan pou amelior sitiasion Agalien, lavi bann Agalien. Li plito enn administrasion, li la, li met enn administrasion la, li ena sa pou fer, travay, pena enn plan sosial, pena, kouma dir, nou lor enn santie travay. Wi. Nou zis lor enn santie, kot, alepok, mem tan mo ti pe lekol Moris, boukou pa ti rekonet Agalega mem kouma enn zil ki ena enn fami, enn kiltir, enn lavi, Bien sir. kot nou viv an kominote. Ek so prop idantite, wi, kouma dir, so idantite ki li ena, hein. Zame okenn personn pa'nn Pa'nn rekonet sa, pa'nn rekonet sa, e pa'nn fer rekonet li isi. Dan fason ki inn met li kouma enn zil, inn fer li, inn dir, toultan li dir dan lekol kouma Agalega, li kouma dir enn zil Sin Brandon, dimoun sal zis travay, lapes laba. Wi, wi. Me deryer sa, non, nou ti ena enn viv, nou ti ena enn fami, pran nou zanset, nou vini, ti ena enn viv la, ena enn viv ziska zordi, ankor enn viv la. Ankor ena enn viv. Wi, ena enn viv, ena enn lavi, enn kiltir ki la, ki bizin respekte. Me OIDC, li pa, li la zis pou gouvernans, savedir li la, li fret bato trwa fwa par lane. Li met manze lor la, dan so laboutik, li ena so travayer ki travay, li pey zot toulemwa. Delwil koko sot Agalega vinn Moris, inpe koko sek. Pena ankor, apre, apar sa, samem tou. Se sa ki domaz kan mo trouv sertin Agalien, mo pa zeneraliz tou, me Wi. mazorite kan nou gete, per sa zafer, zot gagn intimidasion, per pou koz seki bizin koze. Pou voice out enn bann zafer ki pa serye, ki pe deroule. Get la, la, aktielman la, bann Agalien ki vinn Moris la. Ki bloke a Moris. Inn bloke Moris la. Zisteman. Zot inn vini, ena inn vinn an vakans, ena inn vinn lor medikal, ki pe bizin retourn par bato sa samdi le 9 septam la. Wi. E nou tou kone, dan septam, vremem ena dangerous cargo. Mo dakor, ena dangerous cargo, shipping met so, kouma apel sa, so So flot a so flot dispozision. Pou li koumsa, me li met so ki, kan ena dangerous cargo, li pa pou kapav pran plis ki So bann kondision, le dir. 30 pasaze. So bann kondision. Wi. Li pa ale plis ki sa. Wi, wi, parski pou safety, tousala. Me kan nou konte konbien Agalien ki pe ale dan 30 la, 14 Agalien. Savedir fami, bann fami, zanfan, tou ladan la. Wi. Ki ena nef fami par deryer pe penalize akoz ena sertin departman ki pe ale. Wi. Kot ti kapav pous bann departman al lor enn lot vol, Wi. sipa Dornier ou Barracuda, bato Coast Guard ki abitie, ki deza fer sa. Dan lepase, inn bien fer sa. Donn privilez Agalien pou li retourn kot li. Bien sir, bien sir. Wi. Parski sinon, li enn dram familial, li enn riptir ant, Exactement. enn fami, li bizin retrouv so pei, parski dimoun la, li deza, li isi, li kapav pe lwe lakaz, li fini baz li, la, li pe rann lakle, ou li kot fami pou enn sertin moman. Wi. Li bizin retourn kot li, retourn dan so travay. Kouma OIDC pe, li pou propoze, me si zot pou kapav vinn travay, biro pou li, et cetera, me Wi. Dayer, pa ti dan zot plan. Bien sir. Dayer, ou ena le prezidan de asosiasion Les Amis d'Agalega, Wi. Laval Soopramanien, Laval Soopramanien, ki zordi, dayer, inn fer enn deklarasion. Li dir ena enn problem de kominikasion. Exactement. Eski se leka? Se leka. Ena enn mari problem kominikasion. Mank inpe profesionalism. Wi. O nivo Outer Island, kot avan li pa ti dir li ti meyer. Me ti ena bann solision, nou ti kapav. Ti ena bann solision. Nou ti kapav zwenn le direkter. Wi. Nou ti kapav koze. Zordi, ena, ou le dir mwa, pena sa posibilite la. Pena sa posibilite la, kominike pou explik bann problem ki ena. Pena sa, ni pou zwenn, si ena bien enn problem pou zwenn le direkter. Kifer, dapre ou, ena enn lalinn dir, kouma dir, ki ena enn koup sa kominikasion la ant lezabitan? Eski zot tro tir sonet dalarm, bann la dir, akoz sa? Be wi, be wi, pran depi 2014 ziska la, boukou zafer inn deteryore, kot Agalega ti bizin pli lao ki la. Wi. Mo dir nivo de vi, nivo de vi, wi. O nivo infrastriktir, ti bizin ena boukou plis de fasilite, de modernite. Wi. Kre lanplwa. Me li tris, li tris kan nou get sa zordi, si, ki sa koumsa. E par deryer sa osi, mank sa solidarite Agalien la. Solidarite la, si mwa mo ti pe dir twa, li vinn lor sa reprezay, represion, me gagn menas si ou dan enn pos travay, ou enn fonksioner. Wi, wi, wi. Mo'nn viktim sa. Ou'nn pas par sa, Mo'nn pas par sa. Me ou'nn reziste, hein? Wi. Ziska ler mo ankor pe pas par li. Ou ankor pe reziste. Wi, wi. Ou ankor ena bann represion, bann form de persekision petet, bann menas. La, pou le moman, non, depi inn ariv, mo ti gagn let deportasion, kot nou ti deklans enn lagrev. Wi. Ou ti sezi lakour de La Haye, se sa? Wi, sa osi nou'nn fer. E mem lane dernie, nou ti depoz nou, kouma apel sa, petision. Wi, enn petision ti fer, wi, wi, wi. A l'ONU, kot nou ti gagn boukou bann diaspora, bann aktivis kouma Pierre Siptong ti donn enn gran koudme, wi, Mario Pointy, Jean Wolff, Padma Ochana, kot nou tou, zot ti organiz sa manifestasion la devan l'ONU a Genève. Me ziska ler la, ziska ler la, nou pa ankor gagn okenn, sirtou lor drwa terin, lor drwa Agalien retourn kot li. Wi. Zafer la ankor ankour. Me o nivo Outer Island, mo trouve ena boukou kiksoz pou bizin sanze. Pou bizin sa zafer, sirtou pa rekonet Agalien kouma enn sitwayin. A par antier, on va dire. Sa, li mari grav parski mo pou toultan fight pou sa. Eski ou panse ke les Agaléens eux-mêmes, hein, de leur propre gré, de par zot, bien sûr, c'est un peuple ki inn montre li rezilian, hein, parski kanmem, ou dan enn arsipel avek tou bann difikilte, tou bann problem ki ena, zot finn tonbe, leve, zot finn res ansam. Panse le peuple agaléen an elmem, li kapav otozer so arsipel, fer so devlopman, amelior so bann striktir ek so bann infrastriktir pou ofer enn lavi meyer? Wi, mo panse a lavenir ke li ena bann potansiel, ena bann potansiel, ena bann dimoun ki, dayer, zot mem pe administre zil la. Wi. Se Agalien mem ki pe administre zil. Me sou kontrol Bien sûr. OIDC. OIDC. Kot parfwa, zot pa gagn mem pran desizion par zot. Wi. Li mari tris, mari domaz, tou, ki sa koumsa. Bizin touzour, kouma dir, pou bann permi, et cetera, bizin pas par Wi, wi, wi. so biro. Wi. Get enn lexanp, mo ti ena enn proze lelvaz an 2020. Mo ti al ver OIDC. Wi. Mo ti depoz proze la ki mo pran tan bouvin pou mo amenn Agalega. Li dir mwa, ok, rod mo bann papie, mo rode, mo rod tou bann zafer. Ep, dir, be, ti enn lepok, ti COVID-19 rant ladan. Servi sa, me zot dir mwa, be, mo pou gagn amenn li lor prosin bato, mo gard li kot enn fami. Enn fami inn get bann zanimo la. Prosin bato, gagn permi ek Agro. Wi. Gagn papie la. Zanimo fini ariv lor ke. Wi. Lot kote, Outer Island pa'nn fer neseser pou met cattle pen, kot pou met bann zanimo la. Wi, wi. Donk, li blok partou la. Li blok partou. Wi. Ziska ariv lot bato, le prosin bato osi, zot, Singular Agro, zot pa pou donn permi, bizin gagn lotorizasion biro Premie Minis. Kot enn ti ariv enn kestion dan parlmanter, kot Xavier Duval ti poz kestion tou lor la. PM ti reponn li pa okouran sa, li pa ti kone. Si kapav refer enn aplikasion, regete. E mo, dernierman, mo retelefonn minister Agro, mo redemande. Non, zot pa ankor gagn otorizasion kote PMO. Kote PMO. Wi. E sa, se enn proze, wi, se enn lexanp, pa zis mo tousel ki ti pe anvi bouz sa bann. Sertennman, kapav ena lezot kamarad ankor ki ti pe anvi. Ena bann zenn ki ti pe anvi. Wi, bien sir. Al dan sa direksion la. Me Donk, si deza la, pena enn perse, li vinn tre difisil. Sinon, Arnaud Poulay, an term de, nou kone ki Agalega, li tre koni pou le koko. Ouais, ouais. Nou kone lwil de koko, et cetera. Osi, ena laspe vezetal, ok. Me kouma sa pe pase? Eski bann Agaleen, zot pe reisi fer omwin sa devlopman la a zot nivo? Eski li touzour likratif, sa lekonomi, sa bann tip de devlopman la? Ena ase ankourazman? Non, nou pena ase ankourazman, parski se YDC ki zer sa. Li ena so bann travayer, kouma mo ti pe dir twa, li, nou anplwaye ek YDC, savedir nou fer li, li donn nou zourne travay, kot nou gagn nou lapey lafin di mwa. Me ena enn explwatasion, sirtou lor prodiksion de lwil koko. Parski li pas plizier letap. Enn lexanp, savedir, enn pliser koko, enn pliser koko, li kapav, so latas, li plis 800 koko. Wi, wi. Pou enn zour, pou so zourne. E li mari dir. Li enn travay ki to pa kapav al fer li zour pou zour, kot to pa pou gagn 800 koko ziska, mem ziska 4 er, parski li enn travay to kapav lor to lipie 3 er tan, li lor lipie, li lor lipie, e to pa pou gagn, dizon, 4 er tan. Me to pa pou gagn 800 koko la. Wi. Lapey la, li pa mem 800 roupi zourne. Savedir nou pa gagn mem 1 roupi lor enn koko. Mem pa 1 roupi lor enn koko. Wi. Kot enn koko zordi pe vann 50 roupi, 48, 45 roupi, Moris. Wi. Dizon nou, kan nou pe plis li, li pou fer pou prodiksion de lwil. Li pas lot etap kot bann madam aster tir li dan lakok. Bann madam isi gagn enn latas de 562 koko. Si zot pa gagn koudme, pa fasil, hein. Li pa fasil, wi. Savedir bann zom isi, kan ou plise, bizin, si dir ou lindi ou vandredi, savedir ou get enn kou dan bann tanto, fer enn ti lavans pou kapav gagn sa 800 la. Li enn sistem. Mo krwar inik o mond ki ena bann zordi, Agalega pe viv sa zafer la. Wi, wi, toutafe. Enn esklav modern kot dan ou latet, savedir ou bizin rann sa, sinon ou pou pa gagn ou zourne la. Enn esklav avek saler, enn saler, ouais, on va dire, ki pa a la oter de, ouais, ouais, de tas. Parski nou toultan fight, nou toultan fight, nou bann sindika tou. Mo pou dir, mwa, mo pou dir, mo ase fran lor la, kot nou sindika inn les nou tonbe lor la. Parski li enn metie sa. Wi. Li pa tou dimoun kapav fer. Mo ena bann video tou, mo kapav avoy twa. To get metie la mem. Li enn metie, li riskan. Dizon, li ti bizin enn stati. Enn stati kouma enn tradesman. Dizon enn mason, li ena so stati, enn sarpantie ena so stati. Me sel metie ki met li an, met nou, met ti travayer la anba, samem pli dir, samem ki pli pa rekonet. Samem ki pli pa rekonet. E mo rapel ki pandan konfinnman, anfin, pa pandan konfinnman, dernierman avek lager, konfli Risi-Ikrenn, ti ena enn moman done, nou ti ena enn peniri delwil dan le marse a Moris, enn tipe dan le vwazinaz osi. Nou rapel delwil ti vinn tre ser par laswit, inn gagn bann marse alternatif. Nou rapel alepok, boukou dimoun ti pe dir, par exanp, an Agalega, nou kapav kiltiv, ok, bann form alternatif pou nou gagn bann lezot tip de lwil, kouma dir, domestik ki nou kapav servi, met dan manze, tousala. Alor, li ase domaz ki ena tou sa lespas la, ena expertiz, ena siperfisi, me malerezman pa pe vreman servi sa a bon esian. Sinon, petet enn sekter ki nou pa kapav pa koz li, sekter lapes. Wi. Parski Agalega, li enn arsipel, li antoure otour de lamer. Dayer, semenn dernier, nou ti fer enn emision isi lor sekter lapes, ti ena Judex Ramphol e Stéphane Guya. E nou dir noumem isi, nou ena 2.3 milion kilomet lamer, me nou pa pe vreman explwat li, explor li kouma bizin pou nou kapav noumem nou nouri nou popilasion, nou pe inport pwason. Alor, eski ena ase fasilite laba? Eski bann kamarad peser pe gagn bann fasilite ki bizin pou zot kapav vreman viv dignman e osi fer avans sa sekter la? Sa sekter la, li domaz ki pena peser ki, kouma Moris, zot tir zot kart peser, Rodrig, zot gagn permi, zot rekonet zot. Wi. Pena sa. Oh, pena sa laba? Pena sa laba. Ok. Savedir dimoun la, li lapes dan so travay. Li enn tipe amater, kouma dir, wi, li bat bate. Wi, wi. Apre so li travay, li lapes. Li tras enn ti lavi apar, li gagn so kari. Ou kan li ena fami Moris, kamarad, bann la konesans, bann la avoy bann zafer ki pena laba, zot, wi, an esanz, zot avoy inpe pwason pou zot bann fami dan Moris. Me pena sa ouvertir, on va dire, donn sa fasilite la si bann Agalien tir enn kart peser, vinn otonom. Ena zot prop pirog tou, zot pran zot ti pirog Moris, zot amene. Wi. Pena formasion, pena okenn ankourazman pou bann zenn, pena, pena, pena. Si pou bann veteran pena fasilite, mo panse li pir pou le zenn alor. Pir. Parski, mwa, mo ti pe dir twa ki teritwar la, me ti kapav, kouma Outer Island, li ti kapav, dizon, li ena so, li ed bann zenn, bann Agalien. Met so bann bato, kot bann la gagn travay. Gagn travay, wi. Parski lamer la mem. Wi. Donk, kwin la, tou la mem la. Pe li met sa pou bann zenn, bann zenn gagn travay, bann somier gagn travay. Sertennman. Wi. E osi, nou kone zordi ki nou dan enn sosiete kot nou pe konsom, preske tou seki nou konsome, sirtou isi a Moris, 75 poursan nou inporte, alor ki nou ena pwason an abondans, e nou ti kapav fer d'une pierre deux coups. Donk, ou kre lanplwa, ou ankouraz bann zenn, me osi, ou pe nouri tou enn pep. Donk, mo panse li domaz. Wi, domaz, li domaz. E sekter lapes extrememan inportan. Petet enn sekter ki inportan, ou'nn deza koz sa, mo rapel enn tipe dan lepase, ledikasion. Kouma sa pe pase? Ena problem profeser, mo kone, ou ti deza explike. Apre sa, nou pou rant dan problem ki ena o nivo lasante, se enn tipe tou pou le bas blesse. Dayer, ou ena enn tipe problem akoz ou'nn denons sa bann zafer la. Parski ledikasion, se labaz mem pou nou, ou kone, pou enn pep li monte, fode ou le to dedikasion, li inklizif, li pou tou dimoun, e li permet nou bann zenn Agalien e ki bann sitwayin de demin pou zot kapav vreman epanwir zot. Alor, kouma sa se pas o nivo ledikasion? Ena ase infrastriktir? Li ena so primer ek segonder. Ou mem ou'nn fer segonder isi, si mo pa tronpe? Mwa, mo'nn fer segonder isi. An 2000. Wi, an 2000, la, mo'nn retourn Agalega. Wi. Me apre, se an 2008 ki nou koumans gagn premie lekol segonder Agalega. 2008. Anfet, li ankor premie, isi tousel, li ankor parey, se Metco Agalega. Wi, Metco Agalega. Wi. Ok. Me oparavan, li ti bien demare, bien demare, me la, sa problem profeser la ankor, li ankor existe, li ankor parey. Kot trwa, kat profeser pe bizin fer plizier size, pe bizin ranplas boukou bann klas, e mo'nn deza tann ki bann repons ki'nn gagne, dir non, be, pena ase zelev, be non, se drwa enn etidian ki li fer tou so size. Kot nou manifeste dernie fwa, depi Zanvie, nou manifeste. De ziska ler, repons ki'nn gagne, minister dir non, tou ok Agalega. Be pourtan, bann profeser ena size ki pa pe kapav fer, zot pe bizin, la mo'nn aprann dan samdi la, zot pe bizin, omwin zot ena enn bonn volonte isi, bann profeser pa onte. Dan samdi, zot pe fer bann ti kour ratrapaz. Bann kour ratrapaz. Ek bann zelev la, parski ena lexame la. Wi. Me ou panse si sistem edikatif la, li ti pli fluid, petet li pa ti pou tro neseser, koumadir, fer bann ratrapaz la? Be normal, parski li, get konbien zelev, get konbien zelev, bann paran pe bizin swazir avoy zot bann zanfan Moris tro ser. Vinn res kot fami. Wi. Pou zot zanfan gagn bon ledikasion, pou zot kapav debrouye. Kan tandi enn kolez ki, an 2023, enn kolez ti pe bizin ena tou, tou so profeser, tou so bann size pe fer. Tou so bann size pe fer, wi. Wi. La, pena enn profeser franse, enn profeser art ki pe bizin fer sa. Pena enn profeser sians. Wi, wi. Tou zot pe esey fer li. E zot inn amenn prev osi ki dernie fwa, inn gagn bann zelev Form 5 ki'nn bien travay, zot inn gagn bann bon rezilta. Be, par deryer sa, ena enn kiksoz, to ase intelizan, to imazinn, to trouv par deryer sa, ena enn kiksoz. Mo dir enn dekourazman. Enn dekourazman ki pou pous. Pa les Agaléen la, ou santi sa, ou trouv? Wi, wi, mo trouv sa, mwa. Ou trouv sa? Wi. Parski di moman kouma zot finn fer zot letid Moris mem, zot gagn dekourazman pou retourn Agalega. Konbien deza? Wi, wi, wi. Zot pou dir ou, lerb la pli ver. Wi, wi, wi. Wi. Kifer mo bizin al ramas koko? Wi, wi. Enn sertenn boutad ki mo pe fer. Ledikasion tre inportan, biensir, nou abord li. Kan nou get problem lasante, hein, enn gro sousi, gro problem. Enn moman, mo krwar ou ti pe dir, si mo pa tronpe, pena dantis. Wi, dantis. Ena boukou problem. Li pa evidan si ou gagn enn gro douler ledan. Wi, parski li pa swazir sa. Li pa, kan dantis vinn Agalega, li vinn fer de 3, 4 zour par bato ki ale. Be, ou ledan kapav pa fer mal dan ler la, li. Wi. Ou konpran? Ant kan dantis la pa vini la, finn deza ena bann ka kot dokter pe bizin avoy dimoun la. Enn sinp zafer, enn sinp zafer, pena enn dantis. Dimoun la pe bizin vinn Moris. Li enn dram. E an term de bann, konbien dokter ena laba? Ena de dokter. Enn dokter Lil di Nor, enn dokter Lil di Sid. Ok. Infirmier osi parey, de infirmier, ners osi parey. O nivo bann infrastriktir, bann medikaman, bann lekipman, ena bann ameliorasion? Ou, enn moman, ou ti pe denons boukou bann mankman. Kote bann medikaman, zot gagne. Wi. Me mankman, kouma mo dir twa, bann mankman ki ena, get dizon enn ekografi. Enn ekografi, enn X-ray. Enn bann zafer, Moris. Bizin vinn Moris. Enn bann zafer ki sinp. Wi, wi. Kan nou get enn dokter ki ena enn kabine kot li, wi, personel kot li, li ena enn ekografi. Wi, wi. Kot zordi, enn Leta pa pe fouti, si pa par espre, pa pe kapav pa met enn aparey ekografi dan enn lopital. Wi, se ase bizar. Si enn zil, hein? Enn zil ki twa ki sipoze pe zere. Biensir. E zordi, to pe vinn koz, to pe al lager Diego Garcia. Kan tandi ki ena enn pep la ki la, ena enn bann zanfan la, enn bann dimoun ki la. Li enn paradox, enn kontradiksion an limem, si nou get bien. Wi, wi. E de lot kote, kan nou get osi, la, seki pe fer boukou de bri, si nou kapav dir, la konstriksion d'enn lapis de 4.5 kilomet. E si ena bann vila, nou pa tro kone kisannla ki pou vinn dan sa bann vila la. Alor ki lot kote, ena enn problem de lozman, kouma ti pe dir. Wi. Bann Agaléen, zot pa mem propriyeter, si mo pa tronpe, de zot lakaz, de zot abita. Alor, kouma ou trouv tou sa? Enn devlopman d'une part, me de lot par, dimoun ki abit laba, zot pa pe vreman zwir plennman de lavi sosio-ekonomik. Be, li de pwa, li de pwa, de mezir, li pa, savedir, kouma, kan nou get lot kote, kouma to pe dir lot kote, ti vila pe fer 4.5 kilomet. Lapis. Lapis, kot meyer karo kokotie ki ti ena. Donk, li fer enn doub kou, kouma dir, si nou kapav dir li. Wi, parski dan Lil di Nor, kan nou gete lamwatie, Lil di Nor inn fini anvayi, inn fini ferme. Inn fini ferme. Wi. Wi. Lot kote, kan nou get kote kot nou, problem lozman, boukou bann zenn koup pe res kot fami, lot pe bizin azout enn ti bout, enn ti bout, enn ti bout lakaz tol, li kapav debrouye ziska pe atann sa gro promes inn fer depi, se pa set bidze. 50 lakaz, hein. 35, savedir 35 Lil Nor, 15 Lil Sid. Pa pe prevwar nanye pou bann Agaléen. Parski, mwa, mo dir twa, mo pa trouv sa enn devlopman dan lintere Agaléen. Kot permi deza dir non, be pou ena bann vol, kot pou ena bann viziter, wi, pou kre lanplwa, me tou sa bann sekter la, mem jeti, be bato pou gagn koste, li bon, wi, bato gagn koste. Nou'nn travay Aris, debark bato dan bann ti pirog. Dan bann ti pirog, wi. Kot zordi, si bato pou plake, personn pa'nn forme pou travay dan lepor. Personn pa'nn forme pou travay dan airport. Kouma dir, koze enn ti bout pas balie. Wi. Me, kouma dir, dan sa bann departman, kisannla pou travay ladan, dan sa bann lanplwa ki swadizan pe kree la. Donk, li pa enn devlopman inklizif, kot pa pe neseserman cater pou les Agaléens, pou integre zot dan sa devlopman la, pou ki bann Agaléen, Agaléenn zot emansipe, e zot dime zot kapav bann dirizan di pei. Pena sa, pena sa. Pa pe al dan sa direksion la, ou le dir mwa. Pa pe al dan sa direksion. Pena plan la. Parski nou bien, a sak fwa nou propoze, kouma dir, nou pe koz enn zorey soud. Wi. Depi demaraz proze, toultan nou koz sa, lor sa bann zafer la. Me nou pa pe al dan sa direksion la, klerman. Sinon, eski ou konpran baz militer ki pe deroule? Be mwa, kan mo gete, mo trouv li pou ena enn prezans militer. Li kapav pa sa baz kouma pou tir nou la. Me pou ena, kouma se bann gro, gro, pou ena bann gro, gro Boeing, pou ena bann gro, gro avion ki pou aterir laba. Wi. E li pou deranzan parski kot lapis la ete, enn sinp ti donnie, kan li rant Agalega, li fer enn dibri, tou dimoun zanfan sorti gete. Wi, wi, wi. Aster, imazinn ou ki, kan pou ena plizier bann avion ki pou poze, pou fer bann tranzit, pa kone ki pe vinn fer mem. Ki kalite deranzan sa pou fer. E stratezi la, li pa pou derasinn nou, si pa pou dir nou kit baz ale kouma bann sa osien. Wi. Stratezi la, se fer nou degout. Fer nou degoute. Degoute. Dayer, stratezi, nou koumans sa depi an 89, 90, ziska la, boukou inn exile. Dayer, seki explik enn tipe demografikman, si ou'nn sorti 2000, ou'nn vinn 300. Wi. Ena enn explikasion kelkepar. Ayla. Wi, ena enn erozion des Agaléens ver bann lezot ki pe kite. Se enn tipe le ka isi. Kan pe fini, donk, to kalkile, depi enn zanfan, li fini, so leker koumans bate lor lil Agalega, li pa pou kapav pran nesans la. Wi, wi, wi. Se enn zafer ki pa pe respekte enn drwa imin la. Toutafe, le droit de sol, kouma nou dir. Pa pe respekte sa la. Pa pe respekte sa. Wi. Wi. Boukou pe dir ki, be, tou sa bann zanfan pe ne Moris la, be, pli tar pou dir zot pa ne Agalega. Wi, me selman, par deryer sa, get kouma bann Chagosien, ziska katriem zenerasion, zot ankor pe benefisie. Wi, wi. Be, Agalien bizin met dan so latet, pa savedir kan zanfan ne Moris, non. Ena so granparan ne la, so papa, so mama ne la, so gran, tou ena la la. So leker koumans bate lor Agalega li. Sertennman. So drwa rezidans. E fode pa ou renie li sa drwa la, ou pa kapav ras sa drwa la, li enn dram extraordiner. E Arnaud Poullet, e osi petet enn kiksoz inportan ki mo ti anvi kitfwa aborde, politikman. Politikman, mo le dir ou, eski les Agaléens, zot konekte politikman? Mo le dir ou, zot swiv le kote politik? Wi e non. Se sa defayans ki ena dan Agalega. Sertin Agalien pa pran sa kont. E mo pa kone si zot pa anvi pran li kont ou, me kan ariv enn problem, kan get la, bann sitiasion bann Agalien ki pa pe gagn ale, fode kan ariv enn problem, lerla ki pou bouze, be zafer la. Wi. Zot pa swiv, zot pa swiv, zot pa swiv, li domaz, wi, li tris. Mo pa pe zeneraliz tou, hein. Wi. Ena ki swiv, ena pa swiv. Ena sa stratezi kot sertin ofisie isi, li konn sa nana, li pou kapav res trankil, twa. To pou enn ti lavantaz par isi, enn ti lavantaz par la, be res trankil, kas enn ti poz. Donk, ena enn form de, nou kapav dir de divide and rule, savedir de divize le pep politikman ou an term dopinion, dir ou get pou ou, get ou fasilite ou lintere. Exakteman. Pou lerla mie regne, an dot mo, ou le dir. Wi. Parski li domaz sa, kouma enn ti popilasion de pa mem 300 abitan kot ena sa. Ena sa divizion la, ena sa. Pourtan, defwa, nou kapav dir kan ou enn ti group de personn, ou li pli fasil pou ou inir ou, parski ena plis fasilite pou kominike, pou regroupe. Wi, wi. Donk, petet, ou, antan ki enn militan, enn zenn e osi enn aktivis, e petet ou ti pou lans enn lapel, ou trouv inportan sa linite la, pa divize la. Mari inportan. Mari inportan parski linion fer lafors. E nou pa get la, pa get zis la, pa panse ki la, wi, lester mo korek, la mo dan travay, nou get la, nou dir la mo korek, mo pe gagn lape, lafin di mo korek. Nou ena nou zanfan ki pe leve. Alabaz mem, kan li pe rant lekol segonder, li pa pe gagn fer size ki li pe bizin fer. Wi. E sertin pe pas akote, ar sa pe trouv sa normal. Enn pe bizin dir, pe soufer an silans. Sertin bann gran pe fer kouma dir tou korek, non, tou stab. E lapel, mwa, sel lapel mo dir si, sel lapel mo ena pou fer Agaléen, be, bizin soude, bizin ansam, enn sel lavwa. Malgre mo kone ki ena bann diferans, me Agalega va mal la pou zot, parski la, si noumem nou pa fer, nou pa kre lonbraz la pou nou zanfan, dime bann zanfan la, zot pou repros nou. Sertennman. E mo fini koumans trouv sa, bann zenn pe leve. Wi, definitivman, hein, zot pou dir, oh, be, nou bann predeseser pa'nn fer nanye. Pa'nn fer nanye. Be, zisteman, ou ki osi enn artis, anou pou li, aktivis e artis, e ou lavwa atraver le chan, atraver lamelodi, ou pas boukou bann mesaz. E ena enn ti video ki nou ti pou pase an votre honneur, e par laswit, nou pou komant enn tipe lor la. Ou lavi artis. Mersi. Agalega va mal, o ti zil va mal, de mal an pir. Mo finn fatige, fatige tou nou divize. Agalega va mal, o ti zil va mal, de mal an pir. Parfwa mo dekouraze, me bizin kontign konbate. Eh, sa li pa enn fierte, seki mo pe vinn dir. Eh, ki Agaléen finn divize. Pourtan nou ti enn ti pep ki ini. Ay, zordi nou ti pep finn dezini. Nou pep pa pe soufer, zot fer sanblan ki tou korek la. Ey, nou enn ti pogne ki pe milite, mazorite nek swe gete la. Zot pas letan nek kritike, zot prefer krwar dan bann mansonz la. Tou sa linzistis ki pe deroule, zot ignore, mo fatige mwa. Pep pa pe soufer, zot fer sanblan ki tou korek la. Nou enn ti pogne ki pe milite, mazorite nek swe gete la. Zot pas letan nek kritike, zot prefer krwar dan bann mansonz la. Ey, tou sa linzistis ki pe deroule, zot ignore, mo fatige mwa. Ouye. Respekte drwa Agaléen. Respekte drwa sitwayin. Deza dir mo pou sagrin si mo pou perdi twa. Agalega, mo ti zil. Babilonn pe vann nou ti zil ar so pep. Pe tret nou zis kouma bann travayer ki fer nou pa propriyeter sa later. Zot pe tret nou kouma gardien later, ki fer zot finn fini partaz nou later ek enn bann ki pa propriyeter. ki a la teknik, ki'nn pas sa zoli morso la, enn ti, nou kapav dir mem, enn ti konpilasion, an dot mo. E Arnaud Poullet, ena enn mesaz tre for ki ou pe pase ladan, ou antan ki enn artis, artis e aktivis, li rim bien, li mars bien, alor, petet avan ou explik nou kouma ou'nn rant dan lar, dan lamizik, et cetera, petet ou ti kapav brievman partaz ar nou mesaz ki ou'nn sey fer pase atraver sa sanson la, dan enn fason ankor pli pwisan. Wi. Ofet, mo ti deza pe koz, kouma to pe dir, aktivis, artis, li marse. Wi. Li marse parski mo'nn trouv sel mwayin ki kapav tann lavwa Galeen, se enn bann zafer kot nou ti group militan dan Agalega, nou koze mem. Nou koze, se sa bann mesaz la mem ki mo amene. Wi. Pou fer tande, pou fer dimoun rekonet ki ena enn zil apel Agalega la. E dayer, se sa mem ki'nn fer rekonet Agalega. Wi. Atraver nou premie klip nou ti fer an 2011. Mesaz la, se sirtou pou bann zenn, mo konsiantiz bann gran e pou bann zenn ki pe leve. Wi. Kouma mo ti pe dir twa, enn mesaz linite, kot ladan, kot mo dir bann Agaleen si bizin aret per pou voice out. Lavenir nou zanfan an danze. Nou ti zil va mal. Drwa Galeen pa pe respekte. Bizin res ini, kouma dir. Bizin res ini. An dot mo. E sinon, eski lavi enn artis li fasil Agalega, mo le dir, an term de kouma ou fer pou prodwir ou album, ou kaset, kouma ou fer sa? Ah, mari kestion, mari, mari difisil. Dayer, Moris mem, li mari dir. Nou ena bann artis a Moris mem ki tre souvan zot plegn. Aster imazinn twa, nou laba, mo kapav ena enn ti home studio, enn ti zafer, mo kapav mont enn maket. Wi. Me travay final, tou travay mo bizin vinn fer la. O nivo son, anrezistreman, anrezistreman, wi. E ki sa proze la mem la, enn proze ki mo'nn koumans an 2018. A sak fwa mo vini, mo fer enpe, mo fer enn bout, mo pran baz, li konn kas enn poz, met dan kwin. Wi. Pa ouver proze la isi, resourse, pa tous nanye, revini, e finansman isi pou Finansman. Kouma ou fer pou, an term finansman? Ou ena bann fundraising, ou ena bann volonter ki ed ou, ou bizin ekonomize? Mo ekonomize, mo ti kas la, mo ekonomize enn ti pre. Mo pa gagn li, get si sa album la, si mo ti bizin terminn li, mo tousel, mo ti pou kapav. Pa ti pou ena mwayin. Me mo gagn boukou koudme. Wi. Boukou ed bann kamarad diaspora. E bann kamarad dan Moris isi, ena NG Production, atann, li, sakenn inn fer so, sakenn inn fer so, enn ti bout, so ti parti travay, sakenn inn. Pena okenn institision ki ede, par exanp, eski Moris ou kapav tap laport, mo pa kone mwa, bann Maza, par exanp? Maza plito li pey zis royalties, li. Royalties. Apre, wi. Mem minister Ar e Kiltir, mo krwar li sanz non, li vinn enn lot zafer, aster ankor. Li, mwa mo konn li Ar e Kiltir. Minis Ar e Kiltir. Wi, wi. Le minis se Avinash Teeluck. Wi, wi. Zot donn enn grant 50 000 roupi a bann artis ki fer enn album de senk tit. Zot, minimem, zot donn senk tit. Aster si ou pou fer plis ki senk tit, sa li donn fre. 50 000 roupi pou senk tit mem, li deza pa sifi mem. Li deza pa sifi, wi. Bon, me aster, imazine, hein, li, parski tou aster, imazinn mwa, imazinn ou mwa, mo'nn fer li, mo'nn fer aplikasion la, mo'nn fer tou. Zis dernieman, premie zafer zot dir ou, sa isi, kan ou fini fer final la, ou met so logo lor la, lor poset, lerla ki ou gagn grant 50 000 la. Fode ou amenn travay final la. Me fode ou ena sa, wi. Anou dir li kout ou 100 000, fode ou ena 100 000 la pou Exakteman. Wi. Savedir, ladan li fini perdi davans. Wi, wi. Deziem zafer, mo'nn sante angaze. Vwala. Se sa ki mo, wi, zisteman, mo ti pou koz la, wi. Tanzantan get mo bann text, zot apel mwa, de ofisie inn koz avek mwa. Zot sey Taye, wey, sizo, sansire? Wey, pa met sa, swazir enn lot, to kapav fer li enn lot, pou enn lot proze, me pou minister, zot pa pou, to kone, mo vreman, mo pa pou kapav al sanz enn zafer ki Donk, an li kondisionel, si ou sansire, lerla ou gagn larzan? Savedir, wey, savedir si, dizon, enn fason koze, ou pe sant pou lamour, pou fam, pa zwe selman pou. Wi, wi. Se bann zafer ki Sa li pase. Sa li pase. Dizon, pran 2000 lepep, korek. Wi. To konpran la? Sa li pase. Me bann zafer ki to ouver lizie lepep, get kouma bann sa trwa text ki'nn pase la mem la. Pourtan, mo'nn met enn sel ladan, enn sel la mem fini dir, mo dir, mo pa kapav, mo pa pou al ranplas. Mo pena lot tit pou fer. Li ena bann eleman emansipater la. Wey, get lor album la, ena bann lot tit, li koz bann, ena bann lot tit, separasion familial, bann kote konsey bann zenn. Bann zenn, wi. Wey, wey. Ena sa bann tit la. Me mwa, enn artis angaze, samem text ki zot pou tande, kan mo pou depoze. Me mo'nn fer li, mo ti kone pou ena sa, me selman mo'nn fer li par expre, wi, pou dir ki, pou mo gagn prev la ki vremem sa koumsa. Donk, ou ena toutafe rezon, hein, inn vinn minister Ar e Patrimwann Kiltirel. Wey, wey. Se sa. Wey, wey. Wey, ou ena toutafe rezon. Mersi, Shan, ki'nn verifie sa. Nou apel sa fact-checking. Mersi, Shan, a la teknik. Wey. Get, aster pou album la, si mo pa ti gagn sa bann ed andeor la, be, proze la pa realize. Wi. E mo remersie sa bann frer la. Sa bann dimoun ki'nn soutenir mwa la. La diaspora, e bann kamarad, bann abitan. Wey. Ena ankor pe soutenir mwa. Me eski pena enn posibilite, par exanp, ou kolabore, ou fer bann duo petet avek bann kamarad, bann frer morisien? Ena lor proze la, ena bann, ena bann proze. Ena bann featuring lor la ki mo pe gard sirpriz. Ah, bien sir, bien sir. Mo pe gard sirpriz, ena bann featuring, mo'nn gagn boukou kolaborasion avek bann artis morisien, mem mizisien. Petet enn zour fer enn duo avek Stéphane Guya, par exanp. E la, why not? Se pa, normal, normal. Parski nou dan mem, wi, mem direksion, mem direksion, mem konba, mem konba, mem mesaz, kouma dir. Me sa, mo'nn swazir bann artis ki dan kad ki pou fer, bann ki mo kone ki zot dan lekonba. Zot dan lekonba. Wey. Tout à fait. Wey. Donk vwala, e nou'nn ariv preske a lafin de nou lemision, petet nou ena enn 2 minit, Arnaud Poulay. Mo bizin dir ou finn enn konversasion, mwa, personelman, mo'nn trouv tre interesan. Wey, mersi. Parski mo panse nou'nn fer enn letour dan Agalega, wey, dan Losean Indien. Nou'nn fer enn detour, nou'nn get enn tipe, nou'nn fer enn bilan, nou'nn get osi enn tipe bann problem ki ena, me osi bann devlopman ki pe deroule. Eski li inkliziv? Klerman, li pa toutafe inkliziv, li pa pou Lezagaleenn. Ou santi ki, ou dir ki ou santi ki ena enn tantativ pou pous enn tipe alasorti lezenn, et cetera, tou dimoun pou ki petet ena bann lezot motivasion. E osi, biensir, nou'nn get perspektiv e ou'nn koz lor laspe bizin linite, bizin linite Lezagaleenn, mars ansam, pa les nou divize. E nou bizin ena sa awareness, si nou kapav dir politikman la, e osi an term mizikal, ou'nn explik nou enn tipe kouma li difisil antan ki enn artis pou viv e sirviv, e pou viv de ou lar, e petet li kapav tre dekourazan osi pou bann zenn, me tablo la, li pa osi sonb, ena lespwar, ena labravour, ena lekouraz e lekapasite di pep agaleen. Petet enn ti mo de lafin, Arnaud Poulay, enn mesaz, enn dernie mesaz petet ou ti anvi pase avan nou rann lantenn. Dernie mesaz, mo mesaz se toultan mo pou dir Agaleen, Morisien, Rodrige e tou, bann diaspora, e sirtou Agaleen, nou bizin solider parski nou gagn boukou soutien avek bann kamarad Morisien, Rodrige, bann diaspora. Me kan, li normal kan bann la trouve si pena sa solidarite la, noumem, pena linite la, nou pa pou gagn sa soutien la, parski konba la, li pa zis pou mwa. Li pa pou mwa, li pa pou sa ti lekip ki nou pe konbat la, si pou sa ti lekip nou pe konbat la, li pou tou Agaleen. Li pou tou Agaleen. E li pou tou Morisien, kot mem Morisien la isi. So teritwar sa isi. Rodrige la isi, li pe kapav, dizon, to pe al dan lazans vwayaz, to pe pran biye, to dir, mo pe al Agalega demin. Wi, se vre. Wi. Parski Parfwa, ena sertin panse, be non, be pa konsern Morisien sa, non. Li konsern nou tou, parski dan mem repiblik, se mo mesaz, se linite, linite mari inportan. Linite. Wi. Petet le mo kle, le mo kle, se linite. Linite. Enn ti komanter rapidman, ena Mario Pointu, li pe al dan mem direksion ki ou, li dir ou, le gouvernman pe dekouraz zot pou zot kit lil. Hein? Wi, wi. Li pe al enn tipe dan mem direksion. Wi, wi. Donk, linite, se le mo kle pou les Agaléens et Agaléennes. Reste zini, kouma nou kamarad Arnaud Poulet pe dir. Arnaud Poulet, enn zenn, enn militan, nou kapav dir preske, anfin, pa preske, nou kapav mem dir enn revolisioner, parski atraver ou bann batay, ou bann konba, ou mem riske enn deportasion, ou transand tou sa, e ou permet nou kontribision osi atraver lar e lakiltir filozofik. Arnaud Poulet, mersi, nou finn fer enn zoli detour, nou finn pas enn tipe dan Losean Indien, sirtou Agalega, e nou swet, nou dir ou, amenn dan ou valiz les swe, les meilleurs souhaits de nou, les Mauriciens, ki nou ena, nou port dan nou leker tou nou bann frer e ser agaléen. Mersi ankor pou nou lor sa plato la, e sirtou antan ki artis e aktivis. Mersi, mersi. Mersi pou linvitasion. E mersi bann kamarad, bann frer, bann ser Losean Indien ki pe swiv, bann diaspora, Rodrig, bann Chagossien ki dan Moris, ki Angleter, kot zot ete. Mersi pou zot soutien e pas enn bonn sware. Tout à fait. Mersi, mersi Arnaud Poulet. Mersi tou bann internot ki'nn swiv sa lemision la, tou nou bann kamarad la diaspora morisienn. Mersi ankor pou zot zenerozite, kouma kamarad Arnaud Poulet pe rakonte ki manier ou'nn soutenir li pou li promouvwar lar e lakiltir. Mersi Shan a la teknik ki'nn asir la retransmision de ce live. Mersi Steve ki'nn donn nou koudme dan studio. Mersi osi Stéphane Guya, Danny Marie e Devin Naren ki form parti de lekip Rising Ocean ki ede pou la realizasion de sa lemision la. Mersi tou bann internot. Nou retrouv la semenn prosenn pou enn nouvel emision de Ki Nouvo Moris. E biensir, nou swet a nou kamarad Arnaud Poulet enn nouvo Agalega. Mersi, bye bye, bonn sware.